Oke, hai nih hai lam sugo. Tei fungka hamjatono no. Tini yang ai sri khaija okha tini khito school thana nangnai 24th April. Oke, ani o phantok busu gonang hugni. Aborok tor baikha baksai gorot lang thangka or kai risnai. Ni ka kaisa already kai paikha furu video khainen muito manliya. Oke, ang tabuk mono norok kai rinai. Tabuk or already ang ha mix khai to rijak age no phantok tor khang ko kai nani hi ton mani kabang mani kai jangnai tongo tomato bo kai jangnai tongo hai ni has na mani tabuk monos kang kai rigrasni o phantok o hukni phantok no an besasa o hambagi ang mono kai ne Ilai sasui kha nó tây quậy tin tổng nên man thú một người cả Jabra ro ka sekai to chum sauce like the zamro khibiri ne
그 샤노케 하자고.